því að þeim stöðum við kerfið frá Dalbæ. Öskfrófnesastöðum ykta, ræktandi eigandi að tanna EHF. Ég er alltaf að fóti 8.15 fyrir sköpula, 8.07 fyrir hæfileika og 8.10 eða lengur. Það er Flósi Ólafsson sem sýnir jarl. Og eigandi er Ari Björn Thorensen. Kerfill er undan Gaumi frá Auðsholtsjáleikum og Flauti frá Dalbæ. Hefur hlotið 8.18 fyrir sköpula, 8.03 fyrir hæfileika og 8.09 í aðalengum. Sýnar hans að segjast þetta. Nú Bruni frá Brautarholti hækkar hæfileika einhver úr 8.02 í 8.19 og aðalengum fyrir 8.09 í 8.19. Það er loksins tekið brakka með sér. Með 8 í rætt nema 5, 8.5 þar. Með 8 fyrir Skeiðidómi, sýnandi Hans Þósi Ólafsson. Og síðan efsti hestur í 4-metra flokknum Konsert frá Hofi. Nýju, fimm, tölt, fjögur metra gamall.